Ҫуллахи вӑхӑтра велосипедпа, электросамокатпа, скейтбордпа ярӑнса шар куракансен шучӗ нумайланать. Ку енӗпе Чӑваш Енре 63 инкек ҫирӗплетнӗ. Икӗ урапаллӑ хатӗрсене кӑмӑллакансене асӑрхаттарас, вӗсене ҫул ҫӳрев йӗркине аса илтерес тӗллевпе Чӑваш Енре ӑсталӑх класӗ иртрӗ. Ҫула тухнӑ чухне мӗн асра тытмалла? Кун ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Ҫуллахи тапхӑрта икӗ урапаллӑ юлташпа ҫула тухма ҫав тери аван. Педаль ҫавӑрнӑ е самокатпа ярӑннӑ вӑхӑтра вара чылайӑшӗ ҫул ҫӳрев йӗркисем ҫинчен манать. Ҫак сӑлтава пула хаваслӑ вӑхӑт синкерлӗ лару-тӑрӑва куҫма пултарнине палӑртаҫҫӗ ӑсталӑх ӗҫне йӗркелекенсем. Тӗл пулӑва ытларах шкул ачисемпе студентсем, спорт хастарӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Специалистсен канаш-сӗнӗвӗ вӗсемшӗн пурнӑҫ урокӗ евӗрех. Ҫула тухнӑ май, ҫула тухнӑ чухне тумтирне те пӑхас пулать. Мӗнле тӑхӑнмалла, мӗн тӑхӑнмалла. Ну, ҫумӑр пулать пулсан, ҫумӑр айӗн каймалла мар. Типӗ вӑхӑтра тухнӑ калӑпӑр ирхине, а кайран ҫумӑр ҫума пуҫларӗ. Мӗнле те пулин тӑхӑнмалли ҫумӑртан хӳтӗлекен тумтир кирлӗ. Пуҫ ҫинче шлем пулма кирлӗ. Ҫул тӑрӑх ҫӳремелли правилӑсемпе вӑл кирлех мар пек, унта ҫырман ун пирки, но эпир шутлатпӑр, эпир сӗнетпӗр пурне те яланах шлем тӑхӑнма пуҫ ҫинче. Юлашки ҫулсенче электросамокатпа ярӑнакансен йышӗ ӳснӗ. Ҫак хатӗрпе машина ҫине пырса ҫапӑннӑ тӗслӗхсем Шупашкарта та пур. Халӑха асӑрхаттарас тӗллевпе ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем тӑтӑшах рейдсем ирттереҫҫӗ. Электросамокатсем 200 алӑ ватт таран ҫитнӗ самокатсем вӗсем пешеход тесе шутланаҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫул ҫинче ҫӳрекен ҫынсем. Вӗсен ҫул ҫинче ҫӳреме мар, вӗсен тротуар тӑрӑх кӑна ҫӳремелле ӗнтӗ. 250 ваттран хӑватлӑрах электросамокатсем пулсан вӗсен категори М кирлӗ. Вӗсен вара ҫул тӑрӑх ҫӳренӗ чухне права пӗрле пымалла, документсем пымалла. Инспекторсем чарсассӑн ҫав документсене тӗрӗслеме инспекторсене памалла. Велосипед чаркӑчӗ ӗҫлеме пӑрахсан мӗн тумалла? Синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухсан пӗрремӗш пулӑшу еплерех кӳмелле? Ҫак тата ытти ыйту хуравне халӗ ӑсталӑх лаҫҫине хутшӑннӑ хастарсем аван пӗлеҫҫӗ. Ӑша хывнӑ теори пӗлӗвне вӗсем практика шайӗнче те кӑтартса пачӗҫ. Ятарлӑ лапамра вара велоспорт хастарӗсем хӑйне евӗрлӗ хӑнӑхтару туса чӑрмавсене парӑнтарса хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Юрий Марков.